Idam tangani Assam State Government pen LP atechar Epomen ki pipon karbiatum kelong dun inuvet pula bangso puthak nilining samse alang ilam klar ka chipi lake munil tumaphan aning kapakang chok alang ilam klar ki pi lake aning kapat thialam chok labangso puthak patumi Education ni Richard Tokbi alang li karbiara tumaphan alang li lam cepa klaro na so lam ke cepa klara puthak nilining samdunde lake amme kalongsi ingti kitai thua son pusi nili haladak pini duar baguri toni sika group long stame lapen duar baguri today long stame lapen along tin awache group long stame nili labangso ningke jangji lapen ningkang labangso lam the comment tok lo la si halabangso comment along BJP IT seratum niliphan reply nang pilo nilabang phujong jelo la se hadak niliphan reply dun lo thangcho nangli chini ne pin pen si labangso birta ke nangli tok tabra ri punili phanang pulo la pen inu labang thakon thulo alang like birta chobai ke tok aning hang pik pusipulo la ke birta chobai la pen au house tame social media long taklang lo lapen ke damtang la Assam State Government pen la LP teacher bang pharohini ra bangkre phong bong pen karbi nuvet puke klang pamelo si labangso puthak ahok hi setame pini ili tuma bang putin ta evidence do labangso puthak kopia pod ma pusi pini WhatsApp group long anutin setame aning kang samsi lapen aning chepe oi lapen aning kipung lapen karbia khetum kelong dun innovet pula bangso aning chepe oi chepe klang pini social media long WhatsApp group lapen Facebook long stame lapen YouTube long patame labangso ning duk ning oi pini BJP sarkar long chepe klang dun lo anutin tame lapen list tame chepe klang dun lo sila bangso pot ka chepe klang jongsi pini BJP IT seratum pini ansita me pini limitha karbi gorengang hoy kelong dun depen aning cipaduk thekhe pulong te nangli karbia via vedia lo lapen karbia raratum kapaching thurja phan lapen abang putin ta goreng no la bangso a BJP sarkar long kelong dun ja phan kachi song dun ji lapen kachi dan pidun ji lapen kepa pleng pidun ja phan nangli tum nangli ning hang hedat lo nilitum APHL siatum ke nilitum lapuson karbia phan ki ber tip lapen karbiaan wananta bangke cheke betum nang ke en et laken litum ke no lapen momo tam litum ke chedon thek laso posin litum ke ning samse lapen jongdun nang kok lapen jongdun verji badu phano nasi BJP IT sera tuma phani la bangso achatai long pen ki ku bangke nali tuma kama tha lapon vet loma pini karbia khai tom phan long lidet puning chepe oi pening chipi duk pen pini li tuma phan eke chari ke thege dinga tuma phan ningkang samse ka chepak lang dunyong se nali tum cherai dun det pulong te nali tum karbihan si chesong rong ningke oi ningki pung ningke jangje kachi yin so alam kachi thera kalam jongsi ningki pung alam jongsi nangli tum nangke beardon pulong te ini tumakar bi kacing hon kuna dolang nanglitum education ni Richard Tok bia phan nanglitum ching hon piglo ঠিক আছে lapeni labangso chatai long pen ke jong thuta nanglitum nanglining oi pik ta hailo lapen nanglini tum nili phan nanglang selet pik ta hailo kope polo ma polong te pini tim karbiang long tum phan ke chok chi ke heng no dak na pen kar biara tum phan kama that thiang deng along ke jong dun pen nang tum ki pu de pen aputha la sini lila bangso BJP IT share la pen pini BJP along ke do kar bit ma phan ki pu je bang ke nali tum nangli ning oi athai awi la pen nangli tum nangli ning oi thong kep sita emit thang along si kachi pawil la pen emit thang along si nang ke le pini pleng set lo pini do pik lo
Late nang tum nang ning chiduk thak khadat ma pini hala ri tum karbi hala bangso munit kapur hi do olo pini owe ke metum ke chari do olo boreng ang hoi ke long nang ja aron dolo lapen apuna chak dolo hala tuma phan long lo det po kipu nani tum ko pe pot si la bangso ka chi songa bang phu lapen bangso ke opus do no bang phu la bangso kipu do no bang phu atuma phanjong si nangli tum jong si chok che pu jong si nang tum BJP karibia tum IT cell tum la som si ningje plongte nangli tum karibia kaching hona bang ke lada ke avelo hala kiche ke betum nang ke ong dung aworeng ang hoy nang longrong lapen karibia tum abang ke inuvet po bangke nangli tum ming chiduk thak pelo la sopo si BJP IT cell tum nangli tum karibia via videtma nangli tum BJP tim kar beng long tum phan ing hon pik ta hai lo pini CM tuleram long hanga phanon non education em richard tok bia phan nangli tum ching hon pik setame pini nangli tum matha tha pini tum makar biarat ko pisimam nang tum mithang charju tha la pe nangli tum mithang asa chelang tha lasi nilila bangso cha tai long pen aku pini education em richard tok bia phan ki pu thuji bang kala pohalo patumi nang lihui pen social media long pachet hang lo je pini nang li hadak kaning ji la pohalo penang atum abang phu jongje la pen a party phan jongje setame jasimet ki pudam ke EPHLC asong aphan si nang ke jongda mabang ke lapulo alang tum labangso boreng ang hoy alam the puthak pen pini EPHLC atum bang ke ali ka choen politics ke pathu i aposi politics pathu i long le je boreng alam the puthak pen pini karbiang long boreng ang hoy aputhak bangke politics pathu nang nei pusi nang pulo pini akapreka party asong to banke ali nang chu andun pulo te kopia posi ente nang litum politics aron pathu rong onte politics pen nang tum cheng rong lo ajara son tambi longle puta punon politics nang tum pathu lo longle men pen te politics ale ke en komara tum lo pini BJP tum si politics pen ali ga chu en ajara kamta ajara son tambi pini Orunadoi punot Orunadoi yong si nangji pute BJP aphan vujok nangji lapen BJP long nangdun de pute long le la ko pe polo lake politics ke pathe kalima lapen pini reson kar pipi sang thanji yong si BJP yong si nangdun de pulong te lake politics party le ke pathe kalima nang tu dan pini EPHLC asong mate akaprek aparty asong phalo plongte pini hemsu pen chenglok sang pen chenglok Orunadoi pen chenglok ason tin da meke plak lage ko komar lote party lek anke nang tum BJP tum si lake alek an kali putha la so putha kai he pini EPHLC la pen opposition party atum lake chok chi pu nang ke jong dun pini media long lak amuni tum wang Facebook long lak amuni tum tok lo social media pen ajok lak amuni ta phan thano pini karbiang long atum ko ana population do malake chini alo tante ko malo aleke en pini muni tum anding chibirap na pen chini nang ne tum si politics aleke en ladak pen si lam nang boilo pini ladak dowar bagori chotkali pini constituency inkorat trok karbiang long adang education ni em nang rechatok bihalo tangte labangso ke damtang bang pharohini ra bang krip ho labangso LPT chal appointment la Assam state government pen nang pi bang pharohini ra bang krip hong bong pen karibitum inuvet la so puthak pini nang tum aki claim ke dam karbia khaya phan kavidet pana puthak nang jong dun lo la si labangso puthak atumi labangso media long nang paklang lo je labangso
online pen labang so teacher appointment kipi ke lake kar bieto wasi labang so online pen kipi do na bang ke abang pro avidet lo online pen pini LP teacher apus labang so boreng ang hoy kipi ahut kopya po lonte ladak isi hetana question lo kopya po lo inuvet bang akhai ke do karbitum ke inuvet atumi nang pulo karbitum ke online pen ki piduna bang masi inuvet lo piduna sante long la pusipu sila bang so kipi online pen apus tame ajara son tame central government pen tame state government pen Assam pen tame sila bang so ajara son tame kereng avar sai voreng avar sai kila bang so kipi la bang so ason tin tame nang tum pini kar biang long utul mas konsi tum si pini kar biara tum phan birtawa nang poke birta pinang poke pini Ladakh constituency inkorat trok lapen dak duwar bagri long tame na education ni em ke Richard Tok bk kopia fancy education ni em pulo la son dak thak sakuria pus dong sinang le lo pulong te online penon ajat penon birta ke piji ke nang lo nang birta ke pipile da posi hala bangsa hot online pen teacher apus ki long tame Assam state government pen kipi tame pini kar biang long tum ajudun long la dalo chini dun da dalo appointment kipi online pen si kipi pura kar biara tum phan nang ni tum nang amat tha noile nang amat peklang nang po nang si pachi nang po labang so online pen ko pipia document ma ko son si ke apply na ima ko son si labang so a teacher appointment kipi along ko son si ke apply do na ima aron than jio non alam paklang non nang paklang kli pulong te ko pusi kado ve tum chini po nang tum si chini lo nang tum yong si chini ne nang tum si paklang kli te ko ma lo Ladakh ka chini do no bang lo ji ajara birta ajat alam ajara son ne nang li setame ajara permanent nang pi setame nang tum malong si nang li po lagi kopia polo ma pulong te laki nang education ni em Richard Tok bi nang li mek ke jang lot pena polo hala bang khai go me posi ke do karbitum ke inurve bang khai ke state government pen punon ba central government pen punon ajara son tame me thang khai aphan kelong nang ji ason ana pen kelong nang ji ot ke do bang ana phan ki pinang ji ason an ke hang pidan nang yang son an kero nang ya son an bang kai ke da cherok tok amek jang ye da polo la bang so government ke do un hosi ne ke chari bom hosi ne det ne longri la pen ne rong la pen ne area la pen ni munit abang phu ni tumat khai ason tin da long dun edang yi aja kong ke do hosi aja tame cho hang dun ra papleng edang ji pu bang ke la so le daratum amek jang je pin anu jang je pin ke claim pia polo ajara son tame than kriya polo ajara son da pachini era polo la si bang non ke dam tang tame 250 nang bongo bangke 214 na bangke cheke betum ke morengang hoy LP ti chalong laplo ke dam tang non chakalo ke dam tang antala so joksi pini kare banglong ai skura long tin tame ke cheke betum bangke si ake thinang manlo kali putha lake nang meke jang joy polo nang ke chok chi nang kiri rie polo nang ke pachini ne polo lake education ni em Richard Tok bi adai lo pini nang education ni em ke duun hosi BJP kang tang kring central lapen state government dakar bianglong pir thya dang tami labang so BJP ing tang chit hosi nang rat aja konglong lo nang phanang pahai lo nang hin pensi nang edu un hosi kar biang long ma ko mat angjir mat akorte ko mat ai hem aphansi voreng ang hoi kipi kenang ji a ot ke do kelong nang ji abang phuma nang ritali pen rona sonte mesen po la son li claim sonte mesen ji non ke la son ke claim ji kalilo nang hem along nang banglo long si ma joining APHRC tung phan ke hang
anutina phan tangka keron along tin ma joining ki claim lahan lo manang education ni em ni nang ayong nunje bangke lahan lo manang phan pini karbiara tum ke theke ding council ke charia phalang kang vai lo ma lahan lo ma pini nang tiket ke wan pen BJP tiket ke wan pen pini ratanga pahai pini council ke pangni education ni em ke man ke lahan lo manang kam lan vel lo manang ke thek pini sakuri voreng hoi kiri PG ke aphialam lo pini ladak ni pir the dang Karbiang long nang an along ni jongam de ladak ni mithang duar baguri dolomara area long si ni jongam po pini Richard tok bi na education ni em lo pini dak diplu so ko sona school ma nang wangwi teacher tum chewang we ma nang wangwi student ko son si ladak ke chali ma pini pawangwi pini ko son si kicho ke jun ki pima labang so put hak tanang lang le koma teacher koma school si student ke ore teacher kom he kera babang komar phansina komar school se nang toy nang ji lahai nang lang le pini dak malasi kang tu yang deng lo high school long kedam tang tamin nitum APHLC asong pen langdam lo haladak labang so school pati pu pusi labang so school pineson manpu pusi haladak abirta long si nitum humriam lo pen ni channel pen tapak paklang lo halat bang so school I hem kang hang sai se up lor kuri ela aklong tami ing hang lab lo la pen hem akini nangkili high school hem tami ing hap hadharon sai se kriki atharon sai se lahai puthak tapaklang lo tami pini nang chelang lo ma chelang le dat ke pini ladak malasi anta nang duhut province la anta pada padeng thek the pini ami school long kichu ge jun ki pia ho kawe la kadu velam ni arjulong la pen ladak ko somsi usumar phan loke than ma lahai lang le la pen along tami pini nang humri re tadi konasi anu kapre phan karbiara tum karbiamuni ra phan konasi teacher arpu appointment ki pithek po nangka masi claim krilasi hala ke damtang LP teacher online pen appointment ki pido puta labangso putha ki ununde dalo nita nia kisu ke boy do koklo pujong silam klar chipi son te mesenji nongela bangso lam kar ka chipi la ke amek long le inti ki taya son thak lo labang so ni ki pu dam bang ke la lo pini kar biara da tum phan labang so lam kar patumi ki pi ke aning ke pajang je alam chot aning ka pi pung alam chot aning ka choteng alam chot lapen aning ka pe phu alam chot kar biara tum phan la ke aning ka choteng lo bang so lam klar ke aning ka pi prung lo la bang so lam ke lapen aning ka pajang je alam lo la ke aning ka pak kang alam lo la ke la sila bang so putha ka bang ke nitum APHRC pena bang ke no la pen momo setame la bang so putha ke ning samse la 215 ang bong pen karbitum inu vet ke long dun chot la bang so online pen LP teacher appointment ki pi la bang so pu sa putha ka bang la ke karbiang long autonomous council ke chariatum non education ni em Richard tok bi ame ke jang lot apolo kupete do uji ke karbitum do uji karbitum ta ke long lang je odu pini BA MA ki pas atum si pini uto chewek lo pini theng chot hon lo check chu thu lo la pen pini kaprek ang tan chong dadam lo kope polo ma polong te goreng ang hoy ka bi polo hala hai tum han ke long lang je odu pini 30 department long la ana goreng ang hoy ke ong la ana ason ke ong pini third grade asa kuri pinaan atum karbitum ron mi bak mi da dupik lo pini tourism department atum along sa medu la pena kapre kapelong tadu ili tum la da karbiang long la ke ket heke ding atum pini tim karbiang long atum la pen ajar afana son tami amek jang klik pen apolo la sila bangso chatai long pen pini tim karbiang lo tu phan pinrem nang tok
Richard Beck BJP Mordabad Tim Karbiang Long Beck APHRC Long Lik BJP Mordabad